Noj qab nyob zoo txog rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tsis hais nyob kev deb kev ze. Ntawm no kuv yog niam Meej Xyooj. Zoo siab hnub no kuv tau rov los ntsib nej dua. Peb los sib ntsib nyob rau ntawm txoj neej neeg no muaj lub npe hais tias txhob cia yus tus txij nkawm nrhiav mob rau yus. Yog txoj neej neeg uas yog hais tias xa tuaj ntawm tus phauj nyob rau sab Noom Hais muab tuaj. Tus phauj ntawm no nws kuj yog Hmoob Dawb tab sis mas nws mus yuav nws tus txiv yog Hmoob Ntsuab ces nws kuj txawj txawj hais lus Hmoob Ntsuab. Ces nim no koj muab tuaj koj yeej hais lus Hmoob Ntsuab tab sis thov txim kuv tsis txawj hais lus Hmoob Ntsuab ces kuv muab ua hais ua lus Hmoob Dawb. Es nim no kuv vam thiab cia siab hais tias tej zaum koj yuav tsis xav li cas thiab. Yog li no tsoom phooj ywg peb los koom nrog txoj ntawm no thaum pib kom txog rau thaum kawg seb nws yuav zoo li cas. Xws li txoj ntawm no nws hais tias, thaum kuv lub hnub nyoog muaj 16 xyoo kuv los yuav txiv. Nyob rau ob peb lub xyoo ntawd ces kuj yog tias peb tab tom khiav ib co ntawv yuav mus xam phaj mus rau sab Amelikas. Yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd ces nim no kuv ho tham tau kuv tus txiv thiab. Ces lub sij hawm ntawd wb ho sib tham zoo zoo ces kuv ho khiav los yuav txiv lawm. Yog li no lub sij hawm ntawd tab tom ua cov ntawv txog nrad cov kwv tij tos. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li nug kuv tus txiv hais tias ua li nws puas pub kuv mus rau sab Amelikas. Ces kuv tus txiv hais tias nws tsis kam no na. Tsam me pliag kuv mus rau sab Amelikas ces kuv ho fav siab lawm. Ces nim no wb sib yuav es wb ua neej nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no xwb. Ces nws tsis pub kuv mus rau sab Amelikas, yog li no kuv niam thiab kuv txiv thiaj li muab kuv rho tawm cov ntaub ntawv. Ces lub sij hawm ntawd kuv yuav txiv kuv nco tias peb mus ua tshoob. Tag nrho yus niam yus txiv yus neej yus tsav lawv ntuas yus mus ua neej. Lawv yeej ntuas hais tias me ntxhais mus ua neej es kom tsim txiaj. Mus ua neej mus hwm yus tus txiv, mus hwm yus niam yus txiv, mus hwm yus kwv yus tij. Es yus rau siab khwv os mog, yus lub neej thiaj li muaj noj muaj haus. Es yus neej yus tsav yus kwv yus tij thiaj li muaj chaw vam los yog tias thiaj li muaj chaw cia siab. Yog li no yus niam thiab yus txiv lawv yeej ntuas li no. Ces yus los ua neej yus yeej khaws ntsoov yus niam yus txiv yus neej yus tsav lawv tej lus, lawv ntuas yus kom tsim txiaj los mus ua neej, los mus hlub yus niam yus txiv, los mus hlub yus kwv yus tij. Lub sij hawm dhau kuv niam lawv tsev neeg tau xam phaj mus rau sab teb chaws loj lawm. Ces nim no tseg kuv ua neej nyob rau sab Los Tsuas no kuv nco nco kuv niam thiab kuv txiv. Yog li no yus nim los ua neej ntsiag to, yus los hlub yus tus txiv, yus los rau rau siab khwv, yus los tu yus tej me tub me nyuam ib tug dhau ib tug. Tom qab no lub sij hawm dhau los mus ua 12 lub xyoos, kuv yuav txiv tau 12 lub xyoos wb yug tau plaub tug me nyuam, ob tug tub ob tug ntxhais. Kuv niam thiab kuv txiv lawv mus rau sab ub, lawv tso kuv nyob rau sab Los Tsuas, lawv yeej hais tias kuv txom txom nyem. Nim no lawv mus rau sab teb chaws vam meej lawm los lawv yeej tseem yuav pab kuv. Yog li no lawv mus rau sab ub lawm los lawv yeej rau rau siab pab kuv. Nim no wb ntshaw vaj tse zoo nyob los lawv xa nyiaj los rau wb ua vaj tse zoo nyob. Wb ntshaw txoj lag luam twg es yuav nqis peev ua ntej los lawv yeej xa nyiaj los pab wb chiv peev ua ntej kom wb tau txoj lag luam. Wb ntshaw tsheb zoo caij los wb nyiaj tsis txaus lawv yeej pab los kom wb li nyiaj txaus. Ces tsheb loj tsheb me wb yeej muaj. Niaj hnub nim no kuv niaj hnub nyob ntawm tsev ntawm no muag khoom tas li. Ces lub sij hawm no wb ho yuav tau lub nyuag tsheb tub, ces kuv hais rau Thaub hais tias kom Thaub mus ua ntawv rau lub nyuag tsheb, es khiav ntawm no mus rau nram Vias nrad rov los rau ntawm no es kom Thaub ho tau ib txoj hauj lwm zoo ua ib qho ntxiv ib qho, tej me nyuam loj zuj zus tuaj yuav siv nyiaj ntau yuav nyuaj zuj zus tuaj. Yog li no Thaub thiaj li mus khiav ntawv rau lub nyuag tsheb tub, ces Thaub ho mus khiav tsheb. Ces kuv nyob hauv tsev kuv khwv khwv tas zog, wb lub nyuag lab no ho nyob ncaj rau ntawm kev ces neeg yuav khoom heev. Qee lub sij hawm kuv cov me nyuam lawv mus kawm ntawv tag lawm tsis muaj tus pab kuv, kuv tseem tau mus ntiav neeg tuaj pab kuv muag khoom. Muaj qee hnub kuv twb tsis tau su noj. Kuv khwv khwv tas zog, nws niaj hnub niaj hnub mus khiav tsheb. Ua ntu zus los mus txog rau tom qab cov nyuag xov tooj Facebook tawm. Ces nim no kuv yuav tau ib lub rau kuv thaub ho yuav tau ib lub rau thaub. Tab sis kuv lub ces kuv tsuas yog siv hu rau kuv niam kuv txiv, hu rau kwv rau tij, hu rau nws tej tsam muaj hauj lwm xwb. Thiab tej tsam uas nim no yus tsis ua dab tsi los tsaus ntuj yus los pw yus los saib duab me ntsis me ntsis xwb. Ces thaub lub ces nim no thaub yuav ces thaub tab tau tus niag Facebook ces thaub taug kev ces thaub pheej tab saib cov nyuag hluas nkauj nyob rau hauv. Nws saib tus twg ib nyuag zoo nkauj zog nws sau ntawv rau lawm hais tias puas muaj tus hlub, puas tau muaj txiv, cas ntxim hlub ua luaj, nej niam nej txiv noj dab tsi yug nej. Ces thaub yeej ua li no ntu zus xwb, nws los txog tsev kuv muab tshawb saib. Nim no cas nws pheej tab sau ntawv li no rau tus ub tus no ces kuv hais li no rau nws. Muaj qee lub sij hawm nws tseem sau ntawv rau nws cov hluas nkauj hais tias nws tsis tau muaj poj niam, ces lo lus ntawm no nws me ntsis ua rau kuv hnyav siab ces kuv thiaj hais li no rau nws. Nim no yus muaj yus poj niam lawm, es koj thiab kuv wb los sib yuav, kuv yeej nco ntsoov tias kuv muaj koj, es koj yuav sau ntawv tias koj tsis tau muaj kuv, koj tsis tau muaj poj niam, tsis tau muaj poj niam me nyuam. Ces thaub txawm teb kuv hais tias thaub lam sau xwb kom kuv ua siab loj, pom tso tso duab rau hauv lam sau xwb. Yog li no ces yus poj niam yus ruam ruam na, yus ruam ruam. Thaum lub hauv paus lawv pib ua ces nim no yus yeej txwv tsis tau, ces txog rau qhov loj lawm lawv twb tseg tsis tau lawm ces yus txwv los yus yeej txwv tsis tau. Thaum lawv pib lub hauv paus li no lawm los yus yog ib tug niam tsev, yus xav hais tias lawv yog ib tug txiv tsev, lawv yog ib tug txiv neej, es yus ho yuav tsis pub, yus ho yuav kav nraim tsis pub lawv tawm rooj ib pliag los yog tias tsis pub lawv sau ib tsab me ntawv mus noj los yog tias mus tham hluas nkauj li kuj yuav tsis tau, yog li no thiaj li tso. Ua thiab ua lub sij hawm dhau los mus muaj ib zaug, zaum ntawd kuv nrog kuv ib tug phooj ywg los yog tias ib tug niam tsev wb mus yuav khoom deb los muag. Ces nim no kuv rov los txog tsev hnub ntawd tau ib ob hnub ntawd nws ho tsis mus khiav tsheb, nws los nyob hauv tsev, khoom los nws kuj tsis pab kuv muag. Ces kuv hais rau nws tias ua cas koj ho tsis mus khiav tsheb na thaub? Ces nws teb kuv hais tias nim no nws khiav tsheb tau ib ntus no nws sab sab es nws saib ib ob hnub nws mam li mus dua. Ces lub sij hawm no kuv mus lawm ces nws tsis pab kuv muag khoom li thiab. Ces kuv hais tias kom nws tawm tuaj nrog kuv thau kuv cov khoom, yog li no nws tawm tuaj nrog kuv thau kuv cov khoom tag. Ces kuv los muag khoom ces kuv muag tsis yooj, kuv tias kom nws pab kuv muag no ces zaum no zoo nkaus li nws cia li tsis txawj nrog kuv muag kuv cov khoom, twb yog tej yam uas nim no nws niaj hnub muag xwb los nws pheej tab hais rau kuv hais tias nim no nws tsis paub tus nqi thiab tsis nco qab tus nqi li lawm, zoo nkaus li nws pheej tab nyuaj nyuaj siab lawv cev nyiaj rau nws, nws tsis nco qab rov nyiaj rau lawv li. Tej npam uas nim no lawv twb muab nyiaj tsis txaus los nws yeej tsis nco qab dab tsi li lawm. Kuv tias ua cas koj nyuaj siab los yog cas na yawg? Ces nws kuj hais rau kuv tias nws yeej nyuaj siab thiab. Yog li no twb tseg tau peb plaub hnub nws tsis mus khiav tsheb. Ces nim no nyob rau hmo ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias, me koj niam, kuv thov txim, yav tag los kuv tau ua qee yam rau koj tu siab lawm los thov koj zam lub txim ntau pub rau kuv tus ua txiv. Ho yav no lawm tos txawm yuav muaj qee yam uas nim no yuav ua rau koj tu siab tshaj qub los thov koj zam lub txim ntau rau kuv tus ua txiv, kuv tau yuam kev rau koj lawm. Ces kuv hais tias, ua thaub, cas koj hais txawv luaj ko na, tsis yog koj mus thab tau plaub hom twg los los? Tsis yog uas nim no koj mus tsav tsheb mus nrau lawv lawm los yog ua cas koj yuav hais tau txawv luaj? Los yog koj mus ua tau tej yam txhaum cai na thaub? Lub sij hawm no nws yeej tsis pom qab yuav hais dab tsi rau kuv. Nws muab nws lo lus thov txim los hais rau kuv thiab nws ua txuj ua tus hlub hlub kuv tas zog. Nws ua kom kuv siab muag. Yog li no kuv noog tsis tau qab tau hau ces kuv tso tseg lawm. Nws hais tias tsis muaj dab tsi thiab. Li cas los xaus rau lo lus tias nws thov txim ntawm kuv, es wb rov qab ua wb txij nkawm zoo zoo li qub. Yog li no muab qhov no tso tseg lawm ces tau tag kis ntawm ib hnub yuav tsaus ntuj. Nyob rau hmo ntawd yuav tsaus ntuj ntawd ces txawm muaj ib tug hluas nkauj na. Tus hluas nkauj ntawd khuam rawv lub hnab kab paus nqa lub xov tooj tuaj tshwm pem ntug zos, tuaj noog cov neeg nyob pem ntug zos. Muab, nim no kuv tus txiv daim niag duab rau lawv saib tias tus neeg no puas yog nyob rau nej zos. Ces lawv ib txhia kuj tsis qhia nws na, ces nws nug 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 los txog rau nim no hauv peb tus tswv zos kiag. Ces tus tswv zos kuj tsis zoo dag, nws hais tias, Ua li tus neeg no puas yog koj tus, puas yog neb tus neeg nyob rau hauv no? Nws hais tias nws nyob rau lub zos no. Lub sij hawm no ces nim no tus tswv zos thiaj li qhia. Tab sis tus hluas nkauj no nws twb qhia tag txhua tsav txhua yam ntawm kuv tus txiv nrog rau tus hluas nkauj no rau tus tswv zos lawm. Ib me pliag ntawd tus hluas nkauj los tshwm rau nram wb. Ces thaum tus hluas nkauj no nws los txog rau ntawm wb, nws xub ntsib kuv ua ntej. Ces kuv xav hais tias yog nws tuaj yuav khoom no ces kuv txawm hu nws na. Ces nws hais tias nws tsis yog tuaj, nws tias nws los. Kuv ua plhu puas tag li thiab, kuv xav hais tias ua cas nws lam teb tib tug niag dub nciab li ntawd. Nws muab kiag nws lub xov tooj daim duab kuv tus txiv rau kuv saib. Nws tias, Tus no puas yog koj tus txiv? Kuv tias, Yog. Yog li no, lub sij hawm thaum no kuv tus txiv tawm tuaj. Ces nws thiab kuv tus txiv nkawd yeej sib ceg muaj yeej muaj swb nyob rau lub sij hawm thaum no. Nws hais tias kuv tus thaub mus dag nws npaum ub npaum i. Kuv tus thaub mus ua saib tsis taus nws, nws li nws yog ib tug ntxhais kawm. Kuv tus thaub mus dag nws hais tias kuv tus thaub yeej muaj poj niam lawm ntag, tab sis wb nim tsis muaj me nyuam. Es nim no wb ob niam txiv wb ntshaw me nyuam kawg, kuv tso cai rau kuv tus txiv mus nrhiav niam yau. Yog li no, kuv tus txiv thiaj li tuaj mus tham txog nws. Ces nim no nws hauv nws lub neej nws yog ib tug ntxhais kawm, nws tsis tsim txiaj, es nws yeej tsis tau muaj dua ib tug hluas nraug. Kuv tus txiv yog nws thawj tug hluas nraug, kuv tus txiv mus ua saib tsis taus nws ua puas nws lub cev. Yog li no, hnub no nws mus tom ntej los yuav tsis zoo qhov twg lawm, nws thiaj li los thawj kuv tus txiv. Lub sij hawm no nkawd ob tug ntawd nkawd sib cav sib ceg, kuv los nim no ua rau kuv yeej puas siab puas ntsws tag, kuv yeej tsis pom qab yuav hais txog twg. Kuv hais rau nws hais tias nim no kuv tus txiv wb me tub me nyuam wb yug muaj, me tub me nyuam wb yug muaj wb lub neej zoo, kuv tsis tau tso cai rau nws tuaj mus nrhiav niam yau. Lub sij hawm thaum no tus hluas nkauj no nws hais tias teeb meem tsis yog kuv thiab nws no na, teeb meem yog ntawm kuv tus txiv thiab nkawd xwb, es kom kuv txav deb me ntsis. Kuv tsis yog tus tuaj mus dag nws, kuv tus txiv yog tus mus dag nws xwb, nws tsuas paub kuv tus txiv xwb. Ces nyob rau hmo no tus hluas nkauj no nws txoj cai los yog hais tias nws qhov teeb meem nws yuav los yuav kuv tus txiv. Ces yog kawg rau qhov hais tias nim no nws tseem yog ib tug hluas nkauj xwb es kuv tus txiv mus dag nws, mus tham nws puas nws lub cev lawm es nws yuav los yuav kuv tus txiv nyob rau hmo no. Yog li no thiaj li hu ob peb tug kwv tij tuaj sib tham txog rau ntawm qhov plaub ntug ntawm no. Ces nim no cov kwv tij nrog rau tej niam hlob niam ntxawm, tej tij tej kwv txhua leej txhua tus, ib leeg thov ib los. Tus hluas nkauj ntawm no hais tias luag muaj luag poj luag sev zoo zoo, luag lub neej zoo zoo lawm, es nim no xyov luag yuav koj luag puas yuav hlub koj, es koj rov qab, koj tseem yog ib tug ntxhais kawm xwb koj rov qab. Nim no koj rov mus nrhiav tus tom ntej tej zaum tseem zoo tshaj tus no. Ces cov plaub ntug no ces thaum mus thab ces yog kuv tus thaub mus thab. Tab sis thaum uas nim no hluas nkauj los thawj li no lawm ces nws ho uas tsis kam yuav thiab no na. Nws tsis kam yuav, nws quaj li quaj, nws thov kuv, nws pe kuv tias kom kuv muab nyiaj los mus xa tus hluas nkauj no rov qab, nws tsis kam yuav. Yog li no, cov kwv tij nrog rau peb sawv daws thiaj li muab tham hais tias, es tus hluas nkauj no nws txaus siab rau peb xa nws li cas, yog li tus hluas nkauj kuj hais tus nqi hnyav kawg li thiab. Tab sis ib leeg muab thov ib los los mus txog rau qhov nruab nrab hais tias kom ncaj rau leej twg los yuav tau. Ces nim no tej nyuag hluas nkauj no los txheej nim no khwv nyiaj nyuaj nyuaj li lawm thiab. Hais tias khwv nyiaj nyuaj nyuaj no los ho nim no tsis nyuaj npaum li cas, ho hais tias khwv nyiaj yooj yooj yim no los kuj ho tsis yooj yim thiab. Txog txij yus yuav tau ib qho nyiaj kuj yog hais tias yus yeej loos peev hnyav thiab thiaj li tau ib qho nyiaj. Ces xyov luag nyiam yus tus txiv los tsis nyiam, tab sis luag txhob txwm los ua li no kom luag tau ib pob nyiaj. Ces lub sij hawm ntawd kuv npau taws rau nws tus hluas nkauj los npau na, kuv npau taws rau kuv tus txiv los npau. Nyob rau ob peb hnub ntawd wb yeej tsis sib hais lus ua ke, lub sij hawm los pw los nyias pw nyias txaj. Niam tsis hais lus rau txiv, txiv tsis hais lus rau niam. Ob leeg nyias chim nyias, koj chim koj, kuv chim kuv, yog lawv tej txiv neej txawj xav. Ces lawv twb ua rau yus chim chim li no lawm, lawv yuav los ntxias yus ib los. Tab sis lub sij hawm no koj ua qhov koj chim, lawv tseem ua qhov lawv chim tshaj yus lawm thiab. Npaum nkaus li twb tsis yog lawv ua rau yus, npaum nkaus li yog yus ua rau lawv. Thaum tsis tau muaj cov lus no tshwm sim tuaj, cov teeb meem no tshwm sim tuaj, lawv twb muab lawv lo lus thov txim, lawv twb muab lawv lo lus zoo los mus ntxias yus ua ntej los kom yus muaj siab. Tab sis tam sim no li cas los teeb meem tshwm sim tuaj lawm. Lub sij hawm no lawv nim no tej lus ntawd npaum nkaus li yog lawv saib tsis taus yus los xyov yog ua cas, kuv kuj tsis nkag siab li lawm thiab. Rau qhov txiv neej li txiv neej lub siab nyob tob tob, txiv neej lub siab txaij txaij, txiv neej muab tso tob tob, ces kuv kuj ho tsis nkag siab txog. Ces tam sim no muaj teeb meem tshwm sim li no tuaj lawm, yus ua qhov yus chim, tab sis yus yeej chim tiag tiag na, ho ntawm nws, nws tseem ua qhov uas nim no nws tseem chim tshaj li yus lawm thiab. Lub sij hawm uas nim no yus chim chim li no, yus xav kom nws los ntxias yus ib los thiab yus lub siab puas kaj, tab sis tsis muaj hnub. Yeej tsis muaj hnub hais tias nim no nws yuav nkag siab txog hais tias yus tus poj niam chim chim li no lawm, npau npau taws rau yus li no lawm ces yus yuav mus ntxias, tsis muaj hnub na nws yuav ua li no rau kuv. Nws tseem xav kom nim no kuv mus ntxias nws xwb, nws tseem ua qhov tus nws chim thiab nws npau taws tshaj kuv. Kuv nim xav hais tias ua li cas yus tseem hluas tag npaum li no, yus tus txiv txawm siv mus tham hluas nkauj es puas yog yus muaj ib qho qhov twg tsis zoo lawm? Es yus thiab nws no nyuam qhuav sib yuav tau 17 lub xyoo no hais tias ntev ntev no los kuj tsis tau ntev, hais tias luv luv no los nws kuj ho tsis luv luv npaum li cas thiab. Es ua cas nws txawm siv coj li no rau yus lawm, es yog lub neej laus zog no thiab, es yus lub neej puas yuav tshaaj? Nyob rau ntu no, kuv yeej chim kawg nkaus rau nws. Thaum lub sij hawm uas nim no kuv chim chim no, kuv yeej xav kom kuv ploj ntshis kiag hauv lub ntiaj teb no mus kom kuv tsis txhob pom nws ntxiv lawm. Los ua cas yus thiab nws nim tsis tau sib nrauj hmab tu hlo pluas. Ob leeg nim muaj ib co me nyuam ua ke, tseem nyob ua ke koom ib lub neej ces kawg yus rov zoo. Ua txog rau thaum kawg ces kawg rov los zoo rau ntawm yus cov me nyuam, rau ntawm yus lub neej. Tab sis lub ncauj lawm hais tias tig rov los zoo li qub, ua li luag tej hais dej txiag paug siab lawm ces yeej tsis muaj hnub tig rov los zoo li qub. Nim no nws twb ua rau yus muaj qhov txias siab, ua rau yus muaj qhov tu siab rau nws lawm ces yeej tsis muaj hnub tig rov los zoo li qub. Kuv muab xav lawm txiv neej no nws siab coob thiab nws siab hlob. Nim no xyov muaj teeb meem li no tag es xyov nws yuav xav hais tias nws tseg los xyov nws yuav xav hais tias nws yuav ua ntxiv. Ces nyob rau yav tag los nws tau ua rau kuv mob, tab sis hnub no kuv xav hais tias ua cas nim no yus tej me tub me nyuam tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev twb ua rau yus mob hlwb txaus lawm, es nws tseem yuav nrhiav ib tug mob los rau yus ntxiv thiab. Es ua cas yus pheej tab nyob ntoog nws tus mob? Yus yuav tau mus nrhiav kev kaj siab, mus nrhiav tshuaj los kho yus tus mob kom yus tus mob zoo, es kom yus tsis txhob muaj tus kab mob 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 siab li no yus niaj hnub nyob hauv tsev ntoog nws tus mob. Es yus pheej tab cia yus tus txij nkawm nrhiav mob rau yus. Yus niam yus txiv lawv ntuas yus los mus ua neej, lawv hais tias yus tus txiv coj li cas kom yus los yoog lawv lub neej thiaj li zoo, thiaj li muaj qhov sib haum xeeb. Kuv muab ntsuas lawv txiv neej lawm thaum lub neej txom nyem tsis luaj twg na, tab sis yus lub neej muaj zus tuaj, lawv coj txawv zuj zus tuaj, lawv pib muaj plhus zuj zus tuaj. Lawv txiv neej lawv siab hlob hlob, lawv pom qhov tshiab lawv xav mus qhov tshiab tas li. Thaum lawv mus ntsib tau qhov tshiab lawm, lawv paub hais tias zoo li cas thiab qab li cas, lawv tsis xav tig rov qab los noj qhov qub hauv tsev. Lub sij hawm thaum no yus thiaj xav hais tias txawm yuav zoo li cas es txawm ua mus nws yuav tsis tig rov los hlub yus, los cia yus sim. Nyob rau yav tag los yus pom luag tej tu cev yus xav tu, yus pom luag tha plhu yus xav tha, luag hnav daim zoo yus xav hnav. Tab sis vim yog yus lub neej txom txom nyem, yus xav hais tias yus rau siab khwv, hnub twg muaj yus mam tu tom qab los tsis lig. Tab sis los txog rau hnub no, yus tus txij nkawm nws pom yus qhov tsis zoo tuaj lawm. Ces nim no twb tsis yog hais tias nws thiaj li muaj siab muaj ntsws, nws thiaj li txawj ua, muaj tes muaj taw nws thiaj txawj ua xwb. Yus los yus twb yog neeg ib yam, muaj siab muaj ntsws ib yam, muaj tes muaj taw ib yam, ces sib tw ua kom nim no qhov uas nws ua rau yus kom yus tsis txhob muaj qhov mob mob siab, sib tw ua. Lub sij hawm thaum no yus tig rov qab los mus tu ces ua hluas dua. Pom daim twg zoo yus ntshaw yus yuav hnav, qhov twg tham kom zoo nkauj yus yuav los tham. Yog li no hnub tsis ntev hmo tsis ntau yus kuj txawj zoo nkauj li nws tej niag hluas nkauj nws mus tham tham tuaj. Kuv tus txiv no mas los rau ntu no thaum hluas nws kuj tsis nyiam thiab, tab sis ua cas los rau yav nrab neeg no nws cia li nyiam haus dej haus cawv haus npias tej tuaj. Ces kuv hais nws ntau zaus los wb sib cav sib ceg rau qhov tias nws mus saj raug lawm. Ces nws nyiam nrog tej phooj ywg mus haus npias haus cawv rau ub rau no. Ces kawg rau qhov hais tias kuv los yoog nws xwb, yog hais tias kuv tsis yoog nws ces lub neej yeej tsis muaj qhov zoo. Kuv nim chim chim siab, kuv hais rau kuv niam, kuv niam tias me ntxhais, yus ua mog, yus ua yus thiaj yog tus zoo. Es nim no nws txawm mus ua li ntawd los yeej kawg hais tias yus yoog nws xwb lub neej thiaj li zoo. Ces lub sij hawm thaum no ces nws mus rau feem no lawm ces yeej kawg kuv yoog nws. Tab sis lub neej haus cawv haus npias kuv yeej dhuav tiag tiag. Tau niag txiv quav cawv quav npias kuv yeej ntxub tiag tiag li no, tab sis kawg nws nyiam lawm. Ces yog hais tias kuv yuav wv nws los kuv twb ua tsis tau thiab, ces kuv kawg los yoog nws. Lub sij hawm thaum no nej tsis txhob xav hais tias ua cas ob niag niam txiv ntawd es cas niam los tsis tsim txiaj, txiv los tsis tsim txiaj, yuav haus cawv haus npias tas hnub tas hmo. Es hnov tsis tau hais tias luag tej haus cawv haus npias nyob rau qhov twg yuav maj rawm mus nrog luag haus. Tab sis vim yog hais tias yus tus txiv ua lawm, koj tsis ua phim nws ces yus yuav ua tsis tau thiab, thiaj li tau ua kom phim nws, ob leeg thiaj nyob tau ua ke, ob leeg thiaj koom tau ib lub neej. Tab sis kuv muab mloog los lawm, yog hais tias kuv yoog tau nws li no no ces lub neej muaj qhov haum xeeb thiab zoo nkaus li nws cav txawj hlub yus tuaj. Thiab ua li no yus ho tsis muaj qhov uas nim no hais tias yuav mob mob siab rau nws. Yus xav hais tias nim no, nws xav hais tias nim no yus khib khib no los yus twb txawj ua li nws thiab. Ces ob leeg niam los muaj vaj huam sib luag nrog txiv, txiv los muaj vaj huam sib luag nrog niam. Ces ob leeg nyob ua tau ua ke na zoo li no, ob leeg mus tau. Nyob los lub sij hawm dhau los mus muaj ib zaug hnub ntawd yog nws mus khiav tsheb lawm. Hnub ntawd kuv ncaj qha rau tom lab, kuv mus xeem xeem rau tom lab, ces kuv rau lub nyuag nplov dub thiab los yog tias lub nyuag tsam qhov muag dub thiab, kuv ntoo lub nyuag kaus mom. Ces kuv ho hnav ib ce nyuag khaub ncaws xaus xaus li cov nyuag pob laib thiab, ces nim no kuv lawv nws qab mus rau nram Vias. Mus txog rau nrad lub sij hawm uas nim no nws yuav tawm tsheb los kuv los nyob pem kev tos. Kuv yeej ua qhov kom uas nim no nws txhob paub kuv, kuv los nyob ntawm kev ntawm no tos ib me pliag nws los txog ntawd kuv lam nws lub tsheb, kuv nkag rau hauv. Ces nws kuj muab kuv ntsia ntsia nws tias kom zaum pem taub hau tsheb no na, txiv neej lub siab. Yog hais tias tus twg zoo nkauj ces lawv kom nrog lawv zaum pem taub hau tsheb, tus twg tsis zoo nkauj lawv muab thawb rau nram qab. Lub sij hawm thaum no ces kuv hais lus Nplog xwb os, kuv ua ib yam li kuv yog tus poj Nplog es kom nws txhob paub kuv. Ces kuv lub ntsej muag ces yeej muab tha ib txheej qhob piab thiab kuv rau lub nyuag nplov thiab kuv ntoo lub nyuag kaus mom thiab ces nws tsis paub kuv. Ces kuv hais lus Nplog rau nws hais tias kuv yuav los rau sab Nau Nais no thiab. Ces lub sij hawm thaum no ces nws hais tias kom nce rau pem taub hau tsheb ces kuv tias kuv zaum nram qab xwb. Yog li no kuv thiaj li zaum nram qab. Ib me pliag peb los txog rau pem ib qho nyuag uas nim no deb tsawv pem no tus kwv tij ho los lam tsheb thiab. Tus kwv tij hu hu rau nws ces hais tias tus kwv tij tuaj hauj lwm nram no nyob pem kev tos, tus kwv tij los nrog wb caij tsheb mus tsev. Ces peb txawm los ib me tsam zoj cov neeg nyob rau saud nqis yuav tag. Ces lub sij hawm no kuv tus txiv rov nug kuv hais tias ua li koj yuav mus nqis qhov twg no, nws hais lus Nplog rau kuv thiab. Ces nim no niag kwv tij nyob rau nrog nws zaum rau pem taub hau tsheb pem tsawm tig los ntsia kuv. Ces niag kwv tij ntawm no hais rau kuv tus thauj tias, Thauj, zoo nkaus li nram hauv kuv twb yuav paub sub. Tab sis kuv tus thauj hais rau nws tias nws niag nrad yog poj nplog xwb no na. Ces los ib me pliag zoj ntawd los txog rau tus kwv tij qhov chaw nqis ces nws nqis lawm. Ces nim no nws rov qab nug kuv hais tias ua li kuv yuav nqis qhov twg, nws li nws lub tsev nyob tsis deb tau lawm xwb. Kuv hais tias koj mus nqis qhov twg ces kuv mus nqis qhov ntawd, tab sis nws hais lus Nplog rau kuv, kuv hais lus Nplog rau nws. Ces nyob rau lub sij hawm no rau qhov hais tias kuv yog ib tug neeg kuv muag khoom tas li ces kuv yeej hais lus Nplog nplaum nplaum ib yam li Nplog thiab. Ces nws yeej xav tias tej zaum kuv yog poj Nplog xwb no na. Ces mus txog rau ntawm tsev wb mus nqis rau ntawd, kuv luag kiag kuv hle kuv lub tsam qhov muag, kuv hle kuv lub kaus mom. Ces nim no nws mam paub hais tias yog kuv no ces nws rho ib niag khauj rau kuv tias, Pog laus, cas koj yuav ua txawv luaj li koj? Nws rho tib niag khauj rau kuv lub taub hau, nws rho tib niag khauj rau kuv taub hau na thaum no. Ces nws cem cem kuv hais tias, Ua li cas koj yuav tham txawv ua luaj, kuv txawm xav tias koj yog poj Nplog tiag no. Kuv thiaj li hais rau kuv tus thaub hais tias, Neb peb ua txawv li no xwb es nej txawm siv tsis paub lawm. Yog peb los tham ces peb tsis zoo nkauj ib yam li nej tej hluas nkauj nej niaj hnub tham thiab los as. Lub sij hawm thaum no ces wb sib ceg sib ceg nkag rau hauv tsev lawm. Kuv muab kuv lub neej yav ruam ruam thaud los mus hloov ua lub neej tam sim no. Kuv txoj kev coj tam sim no nws ua rau kuv kaj siab deb. Nyob rau lub sij hawm tam sim no, yus xav hais tias yus twb tseem hluas tag npaum li no, es yog hais tias nim no nws ho xav hais tias nws yuav yuav ib tug tshiab es sib nrauj sib tso los yus yeej ua tau, yus yeej tso tau, yeej sib nrauj tau. Ho ntawm yus tej me tub me nyuam los lawv twb loj loj lawm lawm, yus ua tau vaj tau tsev rau lawv nyob. Ces nim no yus yeej tsis nco txhawj hais tias tsam ib me pliag lawv tsis muaj niam muaj txiv. Tam sim no yus tsuas xav hais tias yog lub neej tsis zoo, lub neej tsis kawg ces kawg nrauj. Tab sis kuv hloov los mus coj li no lawm, kuv tus txiv nws ho muaj qhov khib muaj qhov hlub kuv tuaj, ho tsis zoo li yav tag los. Thaum yus tseem hluas yus ruam ruam, yus rau rau siab khwv rau rau siab yug me nyuam. Yus twb tsis nco qab yuav los tu yus tus kheej, yus xav hais tias txawm tu npaum li cas los yeej kawg tau yus tus txiv lawm xwb, yeej tsis tau tus tshiab. Es yus nyob tus niag zoo nkaus niag poj ruam, yus rau rau siab rau yus txoj kev khwv hauv vaj hauv tsev. Tab sis qhov ntawm no nyob ntawm qee tus txiv neej lawv nyiam. Yog hais tias tus txiv neej nyiam tus poj niam mus rau feem no ces ua li no thiaj haum nws. Ho yog hais tias tus txiv neej nws nyiam mus rau feem kom tus poj niam nquag nquag tu cev, thiab kom tus poj niam nws nquag nquag thaj plhub, nws mus txoj kev twg nws thiaj li xav nrog ua ke. Yog hais tias tus txiv neej nws nyiam rau txoj no lawm ces yus yuav tau ua li nws lub siab nyiam. Thaum ntej yus ruam ruam na, thaum ntej kuv ruam ruam, kuv yeej tsis paub ntsuas hais tias yog kuv tus txiv nws nyiam li cas es kuv yuav tau ua li ntawd. Muaj qee lub sij hawm kuv tso neeg zov khoom, kuv nrog nws mus khiav tsheb, ob leeg mus txog rau nram khiav tsheb, ob leeg mus ncig ua si mus noj mov rau hauv tej laj. Nim no cas ua cuag li npaum nkaus yus rov yog hluas nkauj hluas nraug tuaj dua. Lub sij hawm thaum no koj tsis hais mov hais zaub pub rau nws noj los muaj qee zaus nws yuav cev zaub cev mov tuaj rau yus noj, nws yuav pub yus noj. Npaum nkaus li yus thiab nws yog hluas nkauj hluas nraug los yog tias yog niam txiv peb tag kis tseem tshiab tshiab. Qhov ntawm no nws kuj yog ib qho ua rau kuv kaj siab thiab ua rau kuv zoo siab. Ces txawm yav tag los yuav muaj kev sib mob siab npaum li twg los los txog rau lub sij hawm no, txhua tsav txhua yam nws hloov pauv tag. Yus tig rov los sib hlub, rov los sib khib. Nim no thaum zoo li no lawm yus tig rov los sib nco, nws mus txoj kev twg lawm koj laj tos nws los txog tsev. Yus mus txoj kev twg lawm los nws yeej laj tos yus los txog tsev. Yog thaum ob leeg rov muaj txoj kev zoo siab txoj kev sov siab li no tuaj lawm, koj yuav nrhiav tsis tau mob rau kuv, kuv yuav nrhiav tsis tau mob rau koj. Npaum nkaus li ob leeg tseem yog niam txiv tshiab tshiab los yog tias pib lub neej tshiab tshiab. Kuv muab xav los lawm txiv neej lawv tsis sawv hlub thiab lawv tsis sawv zoo. Peb tib neeg nyob tsis hais leej niam leej txiv, tus niam los yeej xav kom tus txiv hlub tus niam, tus txiv los yeej xav kom yus hlub tus txiv. Tab sis ua cas peb poj niam no yog peb muab peb tus txiv saib nim no tsim txiaj dhau li lawm, peb muab hlub heev dhau li lawm, muab hlub tau ruam dhau lawm, ces lawv tig rov saib peb yog ib tug neeg ruam, lawv tig rov saib peb tsis muaj nqis. Ces ua ntej koj yuav mus hlub nws, koj yuav tsum hlub koj tus kheej ua ntej kom tshaj nws, koj mam li hlub nws lawv qab. Lub sij hawm dhau wb rov qab dhau los mus ua ib khub txij nkawm muaj txoj kev sib hlub zoo npaum nkaus li yav tag los, es wb yeej ib txwm sib hlub tsis tau muaj teeb meem dab tsi dhau. Es nim no kuv hais rau kuv tsoom me niam tsev, yog koj leej twg tus txij tus nkawm los yog tias koj tus txiv, nws nyiam kom koj coj li cas lawm koj yuav tau coj li nws lub siab nyiam nws lub siab ntshaw. Es ua txog rau qhov kawg ho tsis zoo lawm tiag tiag los yus thiaj li tsis pom qab tu siab rau yus tus kheej. Rau qhov txiv neej no tsis yog hais tias nws txoj kev xav los yog nws txoj kev nyiam yuav zoo ib yam nkaus. Txiv neej no nws muaj ntau hom thiab. Muaj tej hom nws nyiam nws poj niam lawm ib yam, nws nyiam kom nws tus poj niam nws coj nws lawm ib yam, ho muaj tej hom nws kuj nyiam lawm nws ib yam. Ces yog thaum peb tus txij nkawm nws nyiam kom peb coj li cas lawm ces peb yuav tau coj li nws lub siab nyiam, es yus lub neej thiaj li muaj qhov kaj siab thiaj li muaj qhov zoo. Ho yog hais tias koj tsis ua li no, koj cia nws ntshaw lwm tus sab nraud, ces muaj ib zaug twg yog hais tias nws mus noj tau tus sab nraud nws paub tias qab tshaj yus tus hauv tsev lawm, lub sij hawm thaum no zoo li kuv lub neej nws yuav rov nrhiav mob los rau yus. Es peb ua niam txiv txij nkawm nyob, yus tus txij nkawm nyiam kom yus coj li cas lawm, yus yuav tau hloov yus tus kheej los mus coj li ntawd yus thiaj li tsis tau ua ib tug neeg mob siab mus tag ib sim neej no mog kuv tsoom niam tsev txiv tsev. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, koj tus ua phauj txoj neej neeg kuv muab tham los mus xaus li no. Es txawm kuv yuav muab tham tau qhov twg nws tsis ntxaws los thov koj tus ua phauj zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua phooj ywg tseem yuav los nrog kuv koom mloog rau kuv cov neej neeg los yog tias kuv txoj kev tham ua ntu zus rau hnub tom ntej. Ces nyob rau hnub no peb los sib ntsib li no xwb, hnub tshiab peb li mam sib ntsib nyob rau lwm txoj neej neeg. Ua tsaug nej lub sij hawm muaj nuj nqis nej los koom nrog kuv.